Hlutabréf í Icelandair Group lækkuðu verulega í dag vegna óvissu um kaup félagsins á WOW. Sérfræðingur segir að trú fjárfesta á að hægt verði að ganga frá kaupunum fyrir mánaðamót hafi minnkað. Úkraínski þingmenn ræða nú hvort setja í herlög í landinu eftir að Rússar hertóku þrjú úkraínsk skip og sjóliða í gær. Vestræn ríki hafa fordæmt framferði Rússa. Fjárlaganefnd Alþingis metur hvort gera í úttekt á 6 milljarða fjárfestingum Íslandspósts á undanförnum árum. 1,5 milljarðs neyðarlán til Íslandspósts er til umfjöllunar hjá nefndinni. Vinna var stöðvuð í tveimur fiskvinnslum í mánuðinum vegna öryggismála. Fræðslustjóri Vinnueftirlitsins segir algengt að aðstæður séu hættulegar. Geimfar á að lenda á Mars rétt fyrir klukkan 8. Mikil eftirvænting ríkir því lending á Mars hefur mistekist í meira en helmingi tilrauna. Gott kvöld. Hlutabréf í Icelandair Group féllu tæp 6% í dag vegna óvissu um áformið kaup félagsins á WOW. Sérfræðingur í hlutabréfaviðskiptum segir að trú fjárfesta á að hægt verði að ganga frá kaupunum fyrir mánaðamót hafi minnkað. Viðskipti með bréf í Icelandair Group voru stöðvuð tímabundið í morgun vegna málsins. Kaup Icelandair á WOW voru með fyrirvörum samþykki hluthafafundar Icelandair Group, samþykki samkeppniseftirlitsins og niðurstöðu áreiðanleika könnunar. Í yfirlýsingu sem félagið sendi frá sér í dag kemur fram að það telji nú ólíklegt að hægt verði að uppfylla alla fyrirvara fyrir boðaðan hluthafafund á föstudag. Hlutabréf í Icelandair byrjuðu strax að lækka leið og opna var fyrir viðskipti á ný og höfðu lækkað 5,7% við lokun markaðar. Sveinn Þórarinsson, sérfræðingur í hlutabréfaviðskiptum hjá hagfræðideild Landsbankans, segir að þetta endurspegli væntingar fjárfesta að hægt verða að ganga frá kaupunum fyrir komandi mánaðamót. Þetta allavega kannski sýnir að kannski líkurnar hafa eitthvað minnkað eða eitthvað slíkt ef menn vilja lesa eitthvað í það. Þó að það sé kannski voðalega erfitt. Ég held að svona almennt vissu menn að tímalínan væri mjög knöpp og það að samkeppniseftirlitið myndi svara eitthvað fyrir mánaðamót kannski alltaf ólíklegt. Þannig að önnur mál hafa kannski tafist og eins og við höfum oft sagt og fleiri í þessu máli, þetta er flókið og það tekur bara langan tíma. En auðvitað er bara eins og með hlutum markaðan að allt bara sem heitir óvissa er óþægilegt og hefur kannski svona stundum neikvæð áhrif. Í tölvupósti sem Skúli Mogensen eigandi WOW sendi starfsmönnum í dag segir að það er ekki að koma óvart að kaupin taki lengri tíma en uppalega hafi verið gert ráð fyrir. Viðskiptin séu flókin og þá tekur hann fram að aðrir hafi sýnt áhuga að kaupa WOW. Heldurðu að þessi félög geti beðið mikið lengur? Já, það er góð spurning. Einhverju leyti, ég er svo sem maður veit ekki með auðvitað stöðun á WOW mánaðamótin og ekkit okkar svo sem að fabulera hvernig staðan er þá. Þannig eina er að bara bíða og sjá hvað menn alltaf gera þarna 30. nóvember og hvort að komi þá frekari upplýsingar í vikunni sem verður ekkit ólíklegt. Samgönguráðherra segir að stjórnvöld séu alltaf viðbúin og fylgist náið með rekstri flugfélaganna. Ekki standi þó til að hafa afskipti af rekstri einstakra félaga. Þingmaður Miðflokksins efast að eftirlitssamgöngustofu með rekstri WOW hafi verið nægilegt. Staða íslensku millilandaflugfélaganna og eftirlitshlutverk samgöngustofu var rætt í sérstakri umræðu á Alþingi í dag. Málshefjandi rakti þá stöðu sem nú sé uppi hér á landi og óvissu sem nú sé samruna eða yfirtöku Icelandair á WOW. Og hann velti fyrir sér hvernig eftirliti með rekstri WOW hafi verið háttað. Ég hef ákveðnar efasemdir að eftirlit samgöngustofu með rekstri flugfélaganna hafi verið nægilegt, sérstaklega hvað varðar flugfélagi WOW. Það er ekki eðlilegt að svo kerfislega mikilvægur rekstur, eins og rekstur WOW, geti komið eiginfjár hlutfallinu niður í 4,5% hábjargræðistímann. Samgönguráðherra sem var til svara sagði samgöngustofu hafa bæði þekkingu og getu til að sinna sínum verkefnum og hún hafi allar heimildir til að fylgjast eins vel með og kostur sé. Líkt og áður hefur komið fram, þá fylgjast stjórnvöld náið með stöðun á flugmarkaði, stöðvist rekstur flugfélags, hvort sem er ræða erlent eða innlent, þá eru stjórnvöld viðbúin. Það er auðvitað ljóst að flugmarkaðurinn hefur breyst hratt á undanförnum árum og viðbúnaði stjórnvalda hefur tekið mið af því. Stjórnvöld hafa þó ekki uppi áætlanir að stíga inn í rekstur einstakra flugfélaga eða taka að sér að reka slík félög.
Alþjóðasamtök rannsóknarblaðamanna birtu í gær ítarlega umfjöllun um gölluð lækningatæki sem grædd eru í fólk um allan heim. Í umfjölluninni Implant Files kemur fram að yfirvöld hafi brugðist eftirlitsskyldum sínum. Milljónir sjúklinga hafa skaðast og sumir dáið vegna gallaðra tækja eins og gangráða, brjóstapúða og mjaðmaliða. Fréttastofa hafði samband við forstöðumenn Lyfjastofnunar, Sjúkratrygginga og Landspítalans sem sögðu að málið yrði skoðað ítarlega á næstu dögum. 5,000 svíar hafa fengið gallaða gangráða og fékk einn þeirra 47 lífshættuleg raflost þegar gangráður hans bilaði. Jag tror sammanfattningsvis så får man säga att det är som tortyr. Inte bara smärta och utan medvetenheten också och frågorna som skriker i skallen hur länge håller det? Då hade dött så ja, det var så var det. Vilka är pappren här? Ukrainski þingmenn ræða nú hvort setja í herlug í landinu eftir að rússar hertóku þrjú ukrainsk skip og sjóliði gær nálægt Kerchsundinu við Svartahaf. Silt var á skipin og skotið að þeim áður en að þau voru færð til hafnar og Krímskaga. Eina sjóliðin að austurströnd Úkraínu liggur þetta sund og undir nýja brú sem rússar ráða yfir og var opnuð fyrir á þessu ári. Bandaríkin og hópur annarra vestrænna ríkja mótmæltu framferði rússa og aukafundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna sem haldið var í dag vegna málsins. Rússar segjast hafa verið í fullum rétti. Björn Malmquist, það hefur verið viðvarandi spenna í samskiptum Úkraínu og Rússlands frá því að rússar hertóku Krímskaga 2014. Er þetta nýjasta dæmið það? Mikið rétt. Úkraínumenn og reyndar flestar þjóðir hafa mótmælt stuðningi rússa. Annars vegar við það að þeir styðja uppreisnarmenn í austurhluta Úkraínu þar sem hefur verið viðvarandi átök og eiginlega bara stríð síðan 2014. Síðan framferði þeirra á Krímskaganum. Sem vissulega hluti af Úkraínu og það ennþá í gildi viðskiptaþvinganir út af þessu. En hvers vegna grípa rússar til þessara ráðstafana eða aðgerða nú? Já, það má kannski skilja það sem svo að þeir séu kannski á vissan hátt að bara sýna fram á það hver ráði á þessu landsvæði. Azov-flóin eða Azov-hafið hérna í rauninni eini aðgangur Úkraínumanna að austurströndum landsins. Eitt af því fyrsta sem að rússar gerðu eftir að þeir lögðu undir Krímskagan 2014 var að undirbúa byggingu mikillar brúar yfir þetta sund sem heitir Kertssundið sem eins og ég sagði eina leiðin inn á Azovflóan og þar með ráða þeir þeirri sjóleið og náttúrulega aðgenginu að nokkrum mikilvægum útflutningshöfnum í Úkraínu. Síðan í maí þegar að brúin var opnuð þá hafði það verið að stöðva flutningaskip sem að eiga leið þarna undir, skoða innihaldið, fylgjast með ferðum og atvikið í gær hins vegar það alvarlegasta sem hefur gerst síðan þá og hefur valdið talsverði spennu í samskiptum ríkjanna og það litið alvarlegum augum af alþjóðasamfélaginu. Við ræddum þetta í dag við yfirmann herafla NATO, hann staddur hér á landi í heimsókn og hann hafði þetta að segja þetta. Well, first of all, I would tell you that, we've been monitoring this very closely. Yesterday afternoon into the evening and throughout the day today, and we'll continue to do that. And I would just say that I think it's a serious incident, but it's one that we're calling for restraint and de-escalation here from both parties. Mm-hmm. NATO has repeatedly over the last years reiterated its support for the territorial integrity and sovereignty of Ukraine. This seems to be an incident that is jacking up the tension between Russia and Ukraine. What is NATO's response to this? Well, NATO is meeting now. I'll leave that to those who decide policy. It's not mine to decide. You said it, and that is that NATO has been, very public and stated their support for the Ukrainian sovereignty, territorial sovereignty, etc. I'm sure that'll stay the same, and I would just encourage you to watch and see the NATO response here as they meet on it today. Björn, hvað næst? Já, eins og við sögðum áðan, þingið í hérna kennugarið er ennþá að ræða möguleikuna því að setja herlög í mánuð eða 60 daga, þessir tvo mánuði. Það kemur væntanlega í ljós í kvöld. Herinn í Úkraínu er í viðbragðsstöðu og það er grannt fylgt með þróun mála. Við munum áfram skoða þetta, en það er náttúrulega vona allir að það komi ekki til svona frekari átaka þannig að svæði. Takk fyrir þetta, Björn.
Ekkert hefur komið fram sem gefur til kynna að hátterni Ásmundar Friðrikssonar þingmann sjálfstæðisflokksins hafi verið andstætt síðareglum fyrir alþingismenn og engin grunur er refsiverða háttsemi. Þetta er niðurstaða forsætisnefndar alþingis. Fyrr á þessu ári kom í ljós að Ásmundur hafi fengið 4,6 miljónir endurgreitar í fyrra vegna aksturs. Björn Leví Gunnarsson þingmaður Pírata sendi forsætisnefnd erindið. Framkom á alþingi í dag að forsætisnefnd hefði hafnað beiðni Jóns Þórs Ólafssonar sem situr í forsætisnefnd að senda málið til sjálfstæðrar síðanefndar. Mögulegt að fjárlaganefnd Alþingis láti gera óháða úttekt á milljarða fjárfestingum Íslandspósts undanfarin ár. Nefndin hefur til meðferðar beiðni fyrirtækisins 1,5 milljarðs króna neyðarlán frá ríkissjóði. Íslandspóstur tapaði 160 milljónum á fyrstu 6 mánuðum ársins. Fyrir helming ársins 2017 var fyrirtækið hins vegar rekið með 100 milljón króna hagnaði. Ingimundur Sigurpálsson, forstjóri Íslandspóst, sagði samtali við fréttastofu að tapið í ár mætti að hluta skýra með því að samdráttur í bréfasendingum hafi orðið meiri en áætlanir hafi gert ráð fyrir. Íslandspóstur hefur einkaleyfi á dreifingu bréfa alltaf 50 grömmum. Í staðinn hefur hann svokallað alþjónustu skyldu. Í henni felst að honum ber að dreifa pökkum alltaf 20 kílóum allt land. Ingimundur segir að mikið af þessum pökkum komi frá Kína. Samkvæmt alþjóða póstsamningum eru póstburagjöld í Kína svo lág að þau standa ekki undir nema þriðungi að kostnaði við dreifingu pakkana. Hér er frumvarp til umfjöllunar í þinginu sem afnemur með öllu einkaréttinn. Og við verðum að sjá hvert tekjumódel fyrirtækisins er inn í það umhverfi og hvernig fyrirtækið hyggst og er í færum til að greiða lánin tilbaka. Og svo hvernig við tryggjum alþjónustuna inn í framtíðina að allir landsmenn fái póstinn út allt land vegna þess að sú ábyrgð er á ríkinu. Fram hefur komið að Íslandspóstur hafi frá árinu 2006 fjárfest fyrir nær 6 milljarða króna. Fjárlaganefnd hefur gert kröfu að Íslandspóstur geri grein fyrir þeim. Við gerum þá kröfu til stjórnar fyrirtækisins að það verði allt dregið fram. Nú gæti það mögulega leitt til þess að við fáum bara óháða úttekt á því hvaða fjárfestingar ræðir og voru þær óhjákvæmilegar og hvernig blandast þær á milli alþjónustu og samkeppnis. Samkeppnisrekstrar. Einar, þetta er á dagskránni hjá okkur í Kastljósinu í kvöld. Já, hann kemur til okkar Ingimundur Sigurpálsson, forstjóri Íslandspósts og við ætlum að til dæmis að fá hann til þess að svara þessum spurningum sem Vilhjálmur Þór var að bera hérna upp. Hvert fóru þessir peningar og í hvað fóru þeir og hérna hvernig sér hann framtíð fyrirtækisins fyrir sér nú þegar það vantar svona mikla peninga. Takk fyrir það. Og við höldum áfram með fréttirnar. Mildi þykir að enginn slasaðist þegar línuskipið Núpur strandaði í Patreksfirði klukkan 9 í gærkvöld. 14 manns voru um borð en skipið hafði nýlega lagt úr höfn á Patreksfirði í blíðskapar veðri. Óskað var eftir aðstoð varskipsins Þórs sem kom frá Faxaflóa og náði Núpi á flot á háflóði klukkan 9:30 í morgun. 40 manns tóku þátt í að losa skipið og var það dregið til hafnar á Patreksfirði. Við skoðun, kafara, komu í ljós skemmdir á skrúfu skipsins og varskipið dregu því Núp suður til Hafnarfjarðar í kvöld í viðgerð. Vinnueftirliti hefur tvisvar í þessum mánuði bannað vinnu við flökunarvélar í fiskvinnslustöðum þar sem öryggis og rofar voru óvirkir eða búið að fjarlægja hlífar. Fræðslustjóri eftirlitsins segir auðvelt að koma í veg fyrir alvarlegustu slysin en það sé ekki gert. Stundum bera menn því við að þeir ná einhverjum auknum hraða með þessu en það er þá alltaf að kostnað öryggis. Í allt og mörgum tilfellum er þetta bara hreinn trassaskapur. Vinnueftirlitið birti þetta skýrslu sínar vegna eftirlits heimsókna í 2 fiskvinnslufyrirtæki, vinnslu Thor í Hafnarfirði og AG Seafood í Sandgerði. Á báðum stöðum hafði eftirlitið gripið til þess ráðs að banna vinnu þar sem það taldi lífi og heilbrigði starfsmanna hætta búin. Fram kemur að öryggisrofar á flökunarvélum hafi verið aftengdir og öryggishlífar opnaðar eða fjarlægðar. Þegar menn fjarlægja öryggishlífar þá yfirleitt drepur vélin á sér, þá smíða menn splitti eða tengja framhjá eða plata einhvern veginn vélina.
Vinnueftirlitið hefur á síðastliðnum 5 árum farið í 2 stór átök sem varða öryggismál í fiskvinnslufyrirtækjum og átti í góðu samstarfi að sögn Guðmundar við samtök fyrirtæki sjávarútvegi, en hann segir að átökin hafi ekki skilað árangri. Það nokkuð sama hvaða fyrirtæki í fiskvinnslu okkar eftirlitsmenn heimsækja í dag, þar vantar alltaf verulega mikið upp á. Aðstæður sé oft þannig að fólk geti orðið undir hnífnum, klemst og flækst í vélum eða læst inn í frystiklefa. Þá séu mörg dæmi að neyðarhnappar eða stangir virki ekki sem skildi. Aðal athuga sem þetta lúta flökunarvélum og þessum vélum, má segja flest slysin megi rekja til þeirra? Nei, það er ekki flest slys við vélar. Flest slys tengjast nú vantala handverkvarum, hnífum og sannsatt þegar það verið að ganga vinnusvæðið. En það eru alvarlegustu slysin, ljótu slysin, þau verða við vélarnar. Og það er þannig að það er slysin sem er auðveldast að koma veg fyrir, það er vélaslysin. Slysum hefur fækka lítilega í fiskvinnslu undanfarin ár, beinbrotum hefur aftur á móti fjölgað. Guðmundur segir að þau gefi frekar mynd af þróuninni í greininni þar sem frekar sé tilkynnt beinbrot en önnur vinnuslys. Í skýrslunum eru gefin mörg fyrirmælum úrbætur, 33 vegna Tor og 46 vegna AG Seafood. Fram kemur að fyrirtækin hafi lagað flökunarvélarnar, vinna við þær hafi þegar verið leið á ný. Þau hafa 2-3 mánuði til að bregðast við öðrum athugasemdum. Arnar Atlason, framkvæmdastjóri Tor, segir að fyrirtæki gerir engar athugasemdir við skýrslu eftirlitsins. Í kjölfar heimsóknarinnar hafi verið unnin aðgerðaáætlun sem nú sé starfað eftir. Þegar hafi verið brugðist við öllum alvarlegustu athugasemdunum. Artur Galves, framkvæmdastjóri AG Seafood, segir að verið sé að vinna endurbótum og áhættumati. Þá sé búið að bregðast við flestum athugasemdum sem eftirliti gerði. Prentun bóka hjá Odda var hætt vegna þess að bókaútgefendur völdu að prenta bækur frekar erlendis en hér á landi segir í tilkynningu frá Odda. Í fréttum í gærkvöld sagði Egill Örn Jóhannsson, framkvæmdastjóri forlagsins, að nærri allar bækur sem koma út fyrir jól séu prentaðar erlendis ómögulegt verði endurprenta bækur á Íslandi fyrir jól. Þetta sagði Egill vera vegna þess að Oddi hefði selt bókbandsvél sína úr landi. Þessi ummæli segir Oddi óforsvaranleg og vísar þeim til föðurhúsana. Undir þetta tekur Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins í tilkynningu í dag, þar sem haft er eftir honum að skammtíma sjónarmið útgefenda hafi ráðið för þegar þeir ákváðu að leita í auknum mæli eftir prentun erlendis. Undirbúningu stórskipahafnar í Finnafirði fær nýja stöðu að mati sveitarstjóra Langanesbyggðar þegar 2 félög starfseminna verða stofnað á næstu vikum. Þá verði hætt að vinna með hugmynd og farið að vinna með kerfisbundnum hætti að formlegu verkefni. Það eru uppi gríðarmikil áform alþjóðlega umskipunahöfni Finnafirði með fyrirtækjum í hafnsækinni starfsemi. Landrými þar leifir alltaf 1200 hektara athafnasvæði og 6 km langa viðlegu kanta samtals. Eftir margar ára rannsóknir og undirbúning heitir nú undir formlega stofnun 2 hlutafélaga verkefnið og samstarfi landeigendur. Það er stefnt að því og hefur verið stefnt að því að ljúka því á þessu ári. Og ég svo sem sé ekkert sérstætt sem þetta komið vekk fyrir það. Þetta eru rekstrafélag hafnarinnar eða hafnarsamlag og þróunarfélag ráðgjöfi, tækni og umhverfismál, samningagerð og markasetningu. Og Elías segir að nú fái verkefnið alveg nýja stöðu. Ég myndi halda því fram að þá eru verkefnið komið með kennitölu. Mm. Það er orðið formlegt þá verkefnið, þetta er hægt að vera bara hugmynd og orðið verkefnið sem menna með kerfisbundum hætti eru farnir að vinna að. Finnafjarðarverkefni fékk nýlega 18 milljónar króna ríkistyrk sem Elías segir nýtast til kaupa á sérfræði þjónustu sem sé afar nauðsynleg í svo viðamiklu verkefni. Verkefni sem á eftir að lifa okkur ef af því verður og þar leiðandi þarf texti og annað að vera þannig úr garði gerður að þeir sem á eftir okkur koma verði sammála hvað hann þýðir. Allir sem að þessu verkefni koma líta á það sem langtíma verkefni. Þróun þess og uppbygging taki áratugi og því munu enn nokkur ár líða þar til áhrifa þess fari að gæta svo nokkru nemi. En ég treysti mér ekkert til að segja hvenar við værum farin að sjá hér einhverja eitthvað að gerast. Ómannað geimfar NASA á að lenda á plánetunni Mars rétt fyrir klukkan 8 eftir rúman hálftíma. Ferð farsins hefur tekið nær 7 mánuði. Ætlunin er að kanna uppbyggingu plánetunnar og bera saman við jörðina. Mikil eftirvænting er meðal vísindamannum hvort geimfari nái að lenda. 43 sinnum hefur reynt að lenda geimfari á Mars
en það hefur mistekist í yfir helmingi tilvika. Geimfarið á að svífa niður af plánetunni með fallhlíf og lenda á Mars. Á vefnum okkar ru.is má sjá beint streymi frá tilraun geimfarsins til lendingar sem að verður eins og áður sagði núna eftir rúman hálftíma. Bara veðrið, það verður austan gola eða kaldi en hvassviðri við suðurströndina í fyrramálið og bætir heldur í þegar að kemur fram á morgundaginn. Stökuskúrir eða snjóél síðst á landinu og með austurströndinni en annars þurrt og bjart. Hiti verður víða á bylnu 0 til 5 stig sunnanlands en frost alltaf 10 stigum norðanlands. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir þetta að loknum íþróttafréttum hjá Einari Erni Jónssyni og við ætlum að kynna okkur hvað Einar Örn ætlar að bjóða upp á. Stjarnan er á miklu flugi í úrvalsdeild karla í handbolta og nálgast efstu liðin eftir 4 sigurleiki í röð. 3 lið eru jöfn og efst í úrvalsdeild kvenna í körfubolta eftir leiki gærkvöldsins. Topplið Snæfells fékk útreið í Keflavík. Og Aron Einar Gunnarsson segir leið karlalandsliðsins í fótbolta aðeins geta legið upp á við. Bara undir okkur komið að snúa við blaðinu og koma galvaskir í næsta mót. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Hlutabréf í Icelandair Group lækkuðu verulega í dag vegna óvissum kaup félagsins á WOW. Sérfræðingur segir að trú fjárfesta á að hægt verða ganga frá kaupunum fyrir mánaðamót hafi minnkað. Úkraínski þingmenn ræða nú hvort setja í herlug í landinu eftir að rússar hertóku 3 úkraínsk skip og sjóliða í gær. Vestræn ríki hafa fordæmt framferði rússa. Fjárlaganefnd Alþingis metur hvort gera í úttekt á 6 milljarða fjárfestingum Íslandspósts á undanförnum árum. Eins og 0,5 milljarðs neyðarlán til Íslandspósts er til umfjöllunar hjá nefndinni. Vinna var stöðvuð í 2 fiskvinnslum í mánuðinum vegna öryggismála. Fræðslustjóri vinnueftirlitsins segir algengt að aðstæðu séu hættulegar. Geimfar á að lenda á Mars rétt fyrir klukkan 8 og það ríkir mikil eftirvænting því lending á Mars hefur mistekist í meirinn helmingi tilraunum. Við tökum að þetta í beinni útsendingu á ru.is. Hérna líkur þessum fréttatíma annars. Hinir næstu eru klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi og auðvitað má alltaf finna nýjustu fréttir á ru.is og þar með beina útsendingu frá lendingun á Mars. Verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Lífsins gangur eru heimildaþætti frá BBC sem fjalla hvað gerist í líkam okkar þegar við eldumst. Undir sama himni er spennuþáttaröð. Austurþýskur njósnari er sendur til Vesturþýskaland til þess að táldraga vesturþýskar